МаьӀалгӀа хьо цу чохь техкийначу декъашчу куьйгашна тӀаьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. МаьӀалгӀа хотана хьан гуьцах йоккхаеш хьийзинчу хьананна. В этот сложный час мы единая сила, и я, его руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. Цо дӀаяккха езаш, и закон юкъадаьллачул тӀаьхьа дӀаяккха езаш цхьа масех статья ю, зударий бакъо, божарий бакъо, цхьаьнатера бакъо ю бохург, кхин цхьа масех шарӀан дуьхьал йогӀуш йолу бакъонаш эр ду-кх вай кху тӀехь. Керла заманахь Росси юха а йоьхна, масалан, боху ас тахана, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина истори. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьа мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар а шога волчу вара пеша тахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац. Оха цу хенахь ду хьуна, дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь ду хьуна. Тхо ма дуй именно оцу махкахь ду хьуна, российский уголовный кодексе болх беш йолу судаш, зданеш хьадогӀуш. Цу шара дӀахӀиттийначарех ма ву со, например. Со а сан накъостий. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, хаьа? ХӀунда дина тхан и чекхдер долу де, чекхдаккха а даьккхина оха цигахь. В этот сложный час мы, единая сила, и я, его руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. МаьӀалгӀа хьо цу чохь техкийначу декъашчу куьйгашна тӀаьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. МаьӀалгӀа хотана хьан гуьцах йоккхаеш хьийзинчу хьананна. Хьо хьоьстуш со хьоьга дийцинчу хабаршна. Даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. МаьӀалгӀа дадийна хьо кхиош со хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьацарна. МаьӀалгӀа некъашна ахь цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна. Даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. МаьӀалгӀа Ӏуьйрашна хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначу вашаллин куьйгана. МаьӀалгӀа амалшна хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна. Даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. МаьӀалгӀа маттана хьан багара дуьйлучу дӀаьвшечу дешнашна, цаьргала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. МаьӀалгӀа орамна мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу маьӀалгӀана, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна. Даймехка ямарт тхо, даймехка ямарт тхо. НаьӀалт хьан вахарна, дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах хьехош нахана ахь дечу хьехаршна. НаьӀалт хьан заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, даймехка ямарт тхо, даймехка ямарт тхо. НаьӀалт хьан валарна, хьо велча хьан тезет хӀотточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НаьӀалт хьан кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хазбеш хир йолчу серлонна, даймехка